Salam sejahtera, saya Eliska Elis binti Jackson, nomor metrik BE 22110640. Jadi pada hari ini saya dan rekan-rekan akan menerangkan tentang pengaruh Parti Komunis Malaya terhadap perkembangan kesatuan sekerja di Malaysia. Seperti yang kita tahu, Parti Komunis Malaya ini memainkan peranan yang signifikan dalam kesatuan sekerja di Malaysia. Parti Komunis Malaya ini mula aktif pada 1920-an hingga 1980-an. Jadi, Parti Komunis Malaya ini berusaha membuat organisasi pekerja di Malaya dan memperjuangkan hak-hak mereka. Jadi, ada beberapa peranan yang telah mempengaruhi kesatuan sekerja di Malaysia. Yang pertama adalah organisasi pekerja. PKM berperan dalam membentuk dan juga mengorganisasi kesatuan sekerja di Malaysia. Mengapa hal ini dikatakan demikian? Karena penting seperti pertanian dan juga perkapalan. Organisasi pekerja ini sebenarnya penting untuk pertanian dan juga perkapalan. Mengapa ianya begitu? Ini adalah untuk industri mereka. Selain itu, mereka membantu membangun sindiket bekerja dan menyebarkan kesadaran tentang hak-hak pekerja serta memberikan pelatihan mengenai gerakan pekerja dan kepentingan mereka. Oleh itu, PKM ini telah berjaya mempengaruhi kesatuan sekerja di Malaysia karena organisasi pekerja yang mereka lakukan itu. Sekian saja daripada saya. Terima kasih. Salam sejahtera, saya Britney Senamraya. Hari ini saya akan menerangkan pengaruh Parti Komunis Malaya yang juga dikenali sebagai PKM terhadap perkembangan kesatuan sekerja di Malaysia. Parti Komunis Malaya PKM memainkan peranan yang signifikan dalam perkembangan kesatuan sekerja di Malaysia. PKM yang aktif pada tahun 1920-an hingga tahun 1980-an berusaha untuk mengorganisasi pekerja di Malaya dan memperjuangkan hak-hak mereka. Berikut adalah beberapa pengaruh PKM terhadap perkembangan kesatuan sekerja di Malaysia. Yaitu yang pertama, pendidikan politik. PKM memberikan pendidikan politik kepada pekerja, mengajarkan mereka tentang ideologi komunis, kesetaraan sosial, dan hak-hak pekerja. Pendidikan politik ini membantu memperkuatkan kesatuan sekerja dan meningkatkan kesadaran mereka tentang ketidakadilan dan eksploitasi yang mereka alami. Selain itu, mogok dan demonstrasi. PKM aktif dalam mendorong mogok dan demonstrasi sebagai alat untuk memperjuangkan hak-hak pekerja. Mereka membantu mengorganisasikan mogok industri dan demonstrasi besar-besaran untuk menekan majikan dan pemerintah agar memperhatikan tuntutan pekerja terkait upah, kondisi kerja, dan perlindungan pekerja. Selanjutnya, saya Haitun Syimla akan meneruskan penerangan tentang pengaruh Parti Komunis Malaya terhadap perkembangan kesatuan sekerja di Malaysia, yaitu reformasi buruh. Melalui tekanan yang dilakukan oleh PKM dan kesatuan sekerja telah banyak membantu dalam membentuk reformasi buruh terhadap kesatuan sekerja di Malaysia. Reformasi tersebut telah menghasilkan pembentukan undang-undang yang bertujuan untuk melindungi hak-hak pekerja di Malaysia. Salah satu contoh reformasi buruh yang dilakukan adalah pengenalan tentang Undang-Undang Tenaga Kerja. Undang-undang ini mengandungi peraturan yang harus dipatuhi oleh majikan dan pekerja. Hal ini melibatkan pelbagai aspek seperti kontrak pekerjaan, perjanjian kerja, pemberhentian kerja, dan perlindungan dari diskriminasi. Selain itu, reformasi buruh juga terdapat penetapan upah minimum. Penetapan ini ditetapkan oleh pemerintah dengan tujuan untuk memastikan pekerja menerima bayaran yang adil dan cukup untuk memenuhi keperluan hidup mereka. Reformasi buruh turut memperhatikan jam kerja yang adil. Undang-Undang Tenaga Kerja telah menetapkan had maksimum jam bekerja dalam sehari dan seminggu. Pekerja yang bekerja melebihi jam kerja yang ditetapkan harus diberi gaji yang bersesuaian seperti kerja lebih masa atau cuti tambahan. Selain itu, reformasi buruh juga terdapat hak cuti dan manfaat lainnya. Pekerja memiliki hak atas cuti tahunan yang ditetapkan oleh undang-undang dan berhak mendapatkan manfaat seperti perlindungan kesehatan, insuran, dan wang persaraan.
Semua reformasi buruh ini bertujuan untuk melindungi hak-hak pekerja di Malaysia. Undang-undang yang diperkenalkan hasil daripada tekanan dari Parti Komunis Malaya dan Kesatuan Sekerja telah mewujudkan undang-undang yang hebat bagi para pekerja di Malaysia. Seterusnya, pengaruh PKM terhadap Kesatuan Sekerja di Malaysia adalah dalam aspek perubahan sosial dan politik. Dalam perkara ini, PKM berusaha untuk mengubah struktur sosial dan politik di Malaysia melalui perjuangan Kesatuan Sekerja. Mereka menentang eksploitasi oleh majikan dan kolonialis, serta mengadvokasikan keadilan sosial dan penghapusan ketidaksetaraan ekonomi. Walau bagaimanapun, PKM akhirnya dinyatakan sebagai organisasi yang terlarang di Malaysia pada tahun 1948 kerana terlibat dalam perjuangan senjata. Kesimpulannya, kesemua perkara yang telah dikemukakan oleh ahli kumpulan kami jelas membuktikan bahawa Parti Komunis Malaya telah memberi pengaruh yang cukup besar terhadap perkembangan Kesatuan Sekerja di Malaysia. Pengaruh tersebut berjaya membuka minda buruh-buruh di Tanah Melayu pada ketika itu untuk memperjuangkan hak-hak mereka sebagai seorang pekerja agar pihak-pihak majikan dan kolonialis tidak mengambil kesempatan terhadap buruh di Tanah Melayu. Perjuangan mereka sememangnya tidak akan dilupakan oleh rakyat Malaysia sehingga kini, kerana tanpa mereka, buruh-buruh di negara ini tidak dapat mempelajari cara-cara untuk mendapatkan hak-hak yang sewajarnya.